Kathi fangt widder beim Martin an un sollt sein Nachfolger wern. Mit Johannes macht s' Schluss un lasst sich vom Chris stopfen. Der Mike markiert a Kreizweh, weil er statt Schifferl fahren mit seiner Alten lieber in der Glotzen an Krimi anschauen möcht. Sie kimmt aber dahinter un alle zwei wollen s' des Gleiche. Josie schnappt den Verbrecher, der wo ihrer Mutter sein Zeig krampft hat. Un über den werd's wieder warm mit ihrer. An Rolli sei Mutter hat a Rendezvous mit einem Stenz, der wo ausschaut, als wär der Pfarrer. Un drum verwechselt s' die zwei a paar Mal miteinander. Der Fanny sei preißischer Stiefsohn möcht mit Philipp zusammen narrische Schwammerln essen. Aber sie kimmt dahinter un tauscht's davor noch aus. Un drum bilden se sich schön ein, dass se en Suri haben. Danach findt s' ihren ersten grauen Haar. Zuerscht möcht s' es farben, aber des haut net hin. Schließlich taugen s' ihrer so, wie s' hant. Der Rolli kimmt wieder heim un des Zwiefel möcht wieder mit ihm zusammen sein. Aber er hat jetzt an andere.